Oke, assalamualaikum dan selamat pagi. Oke, untuk tutorial pada hari ini untuk kelas 4 amanah dan 4 murni, cikgu akan buat secara rekaman ya. Nanti cikgu akan share di YouTube lah. Oke, untuk rujukan para pelajar ya. Oke, kita telah sampai ke tajuk yang ke 7.3 ya, yang di ujung lah ya. Dalam bab 7 ini, yaitu minda yang sehat ya, minda yang apakah yang dimaksudkan dengan minda yang sehat ini? Mari kita lihat slide ini. Oke, individu yang mempunyai minda yang sehat mempunyai ciri-ciri seperti yang berikut. Oke, yang pertama boleh berpikir dan membuat pertimbangan yang wajar. Apakah yang dimaksudkan dengan boleh berpikir dan membuat pertimbangan yang wajar ini? Tentunya kamu boleh bagi contoh kan? Oke, yang kedua, mampu mengesan rangsangan dan bergerak balas dengan sewajarnya. Ini coba bagi contoh. Apabila kamu melihat ular senduk ya, atau ular tedung, sudah tentu kamu akan menjauhi ular tersebut. Karena apa? Karena ianya berbahaya dan boleh mengakibatkan kecederaan ya kalau kamu dipatuk. Betul? Oke. Yang ketiga, boleh mengingati peristiwa silam yang sedih dan gembira. Ini pengalaman lepas kita. Oke, apa yang berlaku hari ini akan jadi pengalaman untuk hari esok. Oke, apa yang berlaku pada tahun ini, tahun depan kita akan sebut dia sebagai peristiwa silam. Sejauh mana kamu boleh mengingat peristiwa-peristiwa sedih atau gembira yang berlaku ya ke atas diri kamu. Oke, menunjukkan minda kamu itu sehat ya. Jangan pula nanti kamu ditanya apa berlaku kemarin, tidak tahu. Yang dulu tahun lalu tidak tahu. Oke, jadi dari sana kita boleh nampaklah sama ada ya minda kita, akal kita ataupun otak kita. Oke, dia sehat ataupun tidak. Oke, seterusnya kita lihat di sini ya, sanggup menerima cabaran. Sanggup menerima cabaran. Ini baru dibagi satu latihan, langsung tidak mau jawab. Tapi bukan kamu lah kan? Kelas kamu lah. Oke, dalam aspek menerima cabaran ini, mananya kita paham ya. Pada hari ini, sejak bermulanya pandemik COVID-19 ini, COVID-19 ini, kita betul-betul diuji ya, yang mana kita apa yang berlaku pada hari ini semuanya bergantung kepada pandemik ya. Lihatlah hari ini sudah masuk 2 tahun ya. Kehidupan normal kita yang kita rasa pada tahun 2019 itu sudah hilang. Walaupun bukan 100%, tetapi kamu boleh nampaklah dari aspek contohnya pendidikan kan. Oke, kita terpaksa belajar dan juga guru bekerja dari rumah. Kamu belajar dari rumah, guru bekerja dari rumah dan juga mengajar dari rumah. Jadi kita mesti sangguplah menerima cabaran ini, ya. Sebagai seseorang yang mindanya sehat, ya, dia akan terima cabaran ini sebagai ujian ya, untuk memberi dia lebih banyak pengalaman lah. Oke. Seterusnya mampu membezakan antara yang betul dan yang salah. Ini berlaku dalam kehidupan kita lah. Kalau perkara salah kita buat, pastilah kita akan menerima hukuman. Ambil contoh, kamu tidak memakai mask, topeng muka ya, kamu berada di kawasan awam. Oke, sedangkan sudah diwartakan ya, siapa yang didapati tidak memakai mask atau topeng muka di kawasan awam boleh didenda sehingga nilai-nilai tertentu. Paham? Jadi kamu boleh beza.
pakai nanti kena denda. Kalau saya pakai, saya tidak kena denda lah. Oke, bertanggung jawab di sini sangat luas dia punya fungsi lah. Oke, sangat luas fungsi dia. Boleh dikatakan setiap perkara yang bersangkut paut dengan kita itu adalah tanggung jawab kita. Oke, apa tanggung jawab kamu sebagai seorang pelajar? Oke, apa tanggung jawab cikgu sebagai seorang cikgu? Jadi kita kena tahu kita punya tanggung jawab. Sebab kita perlu tanggung jawab. Ya, maksudnya sini perlu mengambil peranan kita. Tentang kita punya apa yang kita perlukan, apa kita punya keperluan. Oke, seterusnya hidup tenteram dan mempunyai pandangan positif. Ini paling penting. Kalau kita dengar cerita motivasi, kita perlu selalu berpandangan positif. Terutama kepada diri kita lah. Kita pasti yakin bahwa walaupun kita tidak hebat, tidak kuat, oke, tidak sempurna, tapi kita harus bersyukur. Ya, ada lagi orang yang mungkin kita lebih baik sedikit daripada mereka, kehidupan mereka. Jadi perkara ini sangat penting ya, karena kalau kita sentiasa merasakan diri kita ini bodoh, pemalas, maka itulah yang kita akan lihat ya. Kita kena lawan, kita kena buat sesuatu supaya kita punya pandangan itu sentiasa positif terhadap kehidupan. Kehidupan sini luas. Itu tak boleh katakan kehidupan ini itu ini. Kita sendiri yang mengalami. Sebab setiap orang ini berbeza, ya berbeza-beza dia punya persekitaran kehidupan dia berbeza-beza ya. Oke, kita lihat dari keluarga kita, lihat kita punya jiran. Oke. Kita lihat di negara kita, di negeri kita kan, di daerah kita. Jadi dia apa yang paling penting di sini adalah pandangan positif ini, pandangan yang bagus-bagus saja. Jangan kita berpandangan negatif terhadap sekitaran ataupun kehidupan kita lah. Alright. Seterusnya bebas daripada prasangka. Ini ada kaitan ini sebenarnya. Kita tidak boleh berprasangka. Prasangka ini maknanya kamu tak boleh lagi kalau Sian itu begitu kan. Tak boleh ya, kita tak boleh berprasangka yang tidak bagus lah. Oke, berpikiran terbuka dan tidak emosional. Oke, kita pada kehidupan kita pada hari ini memang orang bilang global. Maksud global? Oke, kalau zaman cikgu dulu, apa yang cikgu dapat tahu hanya di persekitaran cikgu saja. Ya, maksudnya kalau cikgu tinggal di kampung, maklumat atau berita-berita pun cikgu akan dapat dari sekitar kampung saja, kampung cikgu saja. Cikgu tidak akan dapat berita dari kampung-kampung lain. Oke, kenapa pada waktu itu tidak ada seperti ini? Hari ini kita boleh dapat berita sangat cepat, walaupun kejadian itu berlaku beratus kilometer, beribu kilometer dari sekitar kita ya. Apa yang berlaku di Kuala Lumpur sekarang ini kita boleh tahu. Sekarang ini sukan Olimpik di Jepun, ya. Kita boleh dapat tahu sukan apa yang berlangsung sekarang, permainan apa yang berlangsung sekarang, siapa yang menang, siapa yang kalah kan. Jadi di situ maksudnya kita nampak ya. Prasangka ini banyak lah. Kita punya FB, TikTok, WhatsApp, macam-macam kan. Jadi semua itu kita kena tapis. Oke, kita kena tapis. Oke, kita berpikiran terbuka. Tak boleh kita terus menghukum. Betul tidak kan? Dengar berita tentang kejadian jenayah kan, kadang-kadang kita wah betul lah si anu dia itu, tapi kita tidak boleh hukum seperti itu karena seseorang tidak boleh dikatakan bersalah kalau tidak dijatuhkan hukuman oleh mahkamah. Oke, jadi banyak lah ya kalau kita nak
lihat terlalu banyak. Ya kita kena berpikir terbuka, terutama di era teknologi 4.0 ini ya. Terima yang bagus-bagus. Yang tidak bagus sebaiknya kita tapis deh, tapis. Ya, sebab biasanya berita yang baik ini orang suka kan. Yang bagus-bagus tuh tapi kalau yang orang bilang gosip-gosip, itu kita suka. Ini gosip-gosip nih juga. Ini perdebatan ini artis ini. Itu yang kita suka ya. Sebab sedangkan kita tentunya benar-benar begitu kita coba elakkan. Jangan kita masuk campur lah. Kita jangan masuk campur. Ya kita ambil yang bagus, yang berita tentang penemuan ini ya. Ada penemuan ini, ini kaidah ini yang bagus untuk belajar. Itu yang kita ambil. Kalau gosip-gosip tuh lah. Sebab nanti dia mempengaruhi kita punya emosi lah. Oke, mampu menakul. Nakul ini kita satu apa orang bilang, otak kita ini dihujani pelbagai maklumat, pelbagai berita, pelbagai pengalaman. Jadi di situ kita proses dia. Oke, kita proses dia, kita asingkan dia, kita pecahkan dia untuk jadi satu maklumat yang kita terima itu kita pilih yang baik-baik saja lah. Oke, dalam pembelajaran ini sangat penting lah. Ya, semua mata pelajaran yang kita belajar, proses kemahiran menakul ini ya sangat penting. Matematik, sains, kan? Oke. Jadi daripada slide ini, harap sekurang-kurangnya nanti kamu boleh nampak lah ya. Coba lihat diri kita lah. Kalau cikgu lihat diri cikgu lah sama ada semuanya ini boleh cikgu apply atau tidak. Ataupun cikgu tidak mampu. Cikgu tidak mampu menakul. Cikgu tidak bebas dari prasangka. Cikgu tidak boleh menerima cabaran. Kamu pula tidak mampu mengesan rangsangan. Maksudnya minda kita tidak sehat. Oke. Alright. Oke, coba teruskan. Oke. Jadi di dalam slide ini kita boleh katakan di sini faktor yang mempengaruhi kesehatan minda kita ini. Oke, pertama sekali kita lihat dari atas lah pukul 12 ya, jam pukul 12 itu. Oke, ini nomor 1 ya. Oke, ini nomor 2. Ini nomor ini nomor tulis nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6 ya, 1, 2, 3, 4. Oke, jadi ini cikgu akan sedikit saja. Oke, pertama sekali pengambilan minuman alkohol secara berlebihan. Ini jelas lah ya, ini jelas kalau seorang itu mabuk, maka kesehatan mental dia memang tidak sempurna lah. Nah, menipulah kalau orang yang mabuk itu dia boleh memandu dengan selamat. Oke, kedua, ketidakseimbangan hormon semasa haid. Ini untuk wanita yang haid. Ini yang berlaku. Mungkin kamu ada pengalaman di rumah, kakak atau makcik kamu. Ya, kenapa tiba-tiba pada satu hari itu sering marah-marah, kan? Ini. Oke, ini yang ketiga, ini bahaya. Tekanan mental. Ya, tekanan mental. Ya, kita maklum ini. Kenapa juga kata bahaya? Sebabnya kalau benda ini sudah sampai ke tahap yang serius, paham ya lah kan? Boleh jadi gila, tekanan mental dan juga tekanan perasaan. Jadi kita tidak boleh sembunyikan perkara ini ya. Kita sebagai seorang pelajar, kalau kita menghadapi sesuatu orang bilang keadaan yang kita tak mampu untuk terima, kita kena berterus terang kepada sama sekali ibu bapa kita lah, kan? Beritahu ibu bapa kita tentang perkara-perkara ini sangat menghantui kita tidak mampu. Oke, yang kedua, kita boleh berhubung dengan konselor sekolah. Ya, cikgu perhatikan setiap hari konselor bagi kita kata-kata semangat dalam grup kelas. Jadi di sana kamu boleh, kalau kamu segan boleh kamu PM, private message dengan guru konselor bagi tahu. Oke, ini perkara yang kita akan sampai nanti. Kamu masih jauh lagi, cikgu sudah sampai di sini.
dikatakan 70% sudahlah cikgu di sini nih, hampir sudah ini. Ya, penuaan. Oke, kenapa penuaan ini mempengaruhi kesehatan minda ya? Ini kamu jelas lah. Ya, kalau kita lihat di sekeliling kita orang yang sudah berumur 70 tahun, 80 tahun, kamu tak boleh bawa dia berdebat. Dari segi tenaga memang sudah kurang, banyak pelupa. Ya, istilah kamu tengok, kenapa lah atuk ini lupa di mana tempat apa? Atuk punya songkok ini balik-balik dikasih ingat. Itu penuaan. Kita lupa benda-benda yang mudah-mudah kita lupa, kunci kita lupa. Kan? Oke. Oke, penyalahgunaan dada. Oke, penyalahgunaan dada. Ini pun jelas, ini hampir sama dengan alkohol. Ya. Nah, ini kalau berlaku, kalau sudah masuk dalam kumpulan penagih, ini memang payah lah. Memang betul-betul dia akan mempengaruhi kita punya minda. Karena orang yang terlibat dengan penyalahgunaan dada ini dia tidak boleh dikatakan dia sudah tidak normal lah. Ya, dia tidak boleh lagi hidup secara normal dan dia perlukan rawatan. Oke, jadi faktor-faktornya seperti yang dinyatakan di sini ada 5. Saya harap kamu boleh ambil maklum lah, ya. Oke, seterusnya kita lihat pula gambar aja ini. Besarkan supaya kamu boleh nampak yang ditulis di sana. Oke. Alright, jadi kita lihat di sini. Oke, keluarga ya. Ini keluarga kita. Apa dia punya tajuk di sini? Oh, ada tajuknya. Oke. Ini langka ya, kita rasa sebentar ya. Ini dalam buku teks ya, kelas. Ini semua dalam buku. Di sini lah. Oke, setiap individu harus mempunyai minda yang sehat dan baik. Ini kenapa kita perlu mempunyai minda yang sehat dan baik. Inilah sebabnya. Ya. Sebabnya kita mempunyai tanggung jawab sendiri terhadap keluarga, tempat kerja kalau kamu belum bekerja, sekolah, masyarakat, orang yang tinggal di sekitaran kamu, dan juga negara kita. Oke, kita perlu bertanggung jawab terhadap keluarga kita lah. Oke. Membina keluarga bahagia, kita tidak mau keluarga kita porak-poranda karena kita punya perangai. Betul? Oke, membuat keputusan secara bijak. Maknanya kamu buat sesuatu itu secara bijak. Jangan sampai kamu buat keputusan itu tiba-tiba berlaku perkara yang tidak diingini, sudah tentu keluarga kamu akan dipanggil. Ya? Kamu tidaklah menjadi contoh kepada keluarga. Artinya jadi contoh yang bagus. Tengok abang ini rajin, abang ini, kakak ini, begitu. Ya, jangan bilang ibu apa kamu, jangan macam abang kamu, bangun pukul 12, tidak mau bantu di rumah, tidak benar. Oke, tempat kerja ini kalau kita bekerja, tapi kamu bersekolah, kamu tidaklah menjalinkan hubungan baik antara rakan-rakan kamu dan guru-guru lah. Ini kalau kamu sudah bekerja kan, tapi cikgu kita andaikan diri kita ini kalau sebagai seorang pelajar, maka kita perlu ada hubungan baik dengan rakan-rakan sekelas, walaupun dalam online, ya dalam grup WhatsApp, Telegram kan. Oke, menjalinkan hubungan, menghasilkan kerja yang berkualiti. Ini sangat penting lah sebagai seorang pelajar, kamu mesti menghasilkan kerja yang berkualiti supaya kita dapat menilai kamu dipaham ataupun tidak. Oke, masyarakat belajar menangani kritikan dengan baik. Ya, dalam era media sosial ini siapa-siapa boleh mengkritik ya. Kamu boleh mengkritik Perdana Menteri, boleh mengkritik guru besar, boleh mengkritik cikgu. Tetapi kritikan kamu itu jangan sampai menghina ya. Melanggar undang-undang kan. Kita boleh berperanan, bertukar-tukar pikiran. Kalau kamu ada ide yang bagus, kamu boleh share dalam kamu punya FB. Betul? Satu dunia boleh baca ya. Ingat FB kita ini. Kalau kamu jumpa FB dari negara Arab, FB dari negara Rusia, kamu boleh ubah dia punya language itu menjadi bahasa Melayu. Yang pernah terakhir jadi translate. Cikgu mana kita boleh dapat maklumat cikgu dari US semua bahasa Inggris tidak paham.
Boleh ya, dari China pun boleh ada translate di sana. Nah, semua lah, ada beberapa perkara kamu rasa penting, kamu boleh translate. Oke, buat tukar-tukar pikiran. Oke, membantu masyarakat dalam kesusahan ini sangat banyak. Kita lihat dalam media sosial. Ya, lebih-lebih lagi dalam era pandemik ini ramai yang ramai memang ramai ya, tidak dinafikan. Ya, ada di kalangan kita punya jiran-jiran yang memang tidak mampu lah ya untuk menampung pusara hidup ya apabila kerajaan melaksanakan PKP dilarang bekerja semua itu sudah tentulah mengganggu kita punya sosioekonomi. Oke, seterusnya negara berpikir dengan positif. Ah, ini nilai agama mengamalkan cara hidup sehat dan juga menjanakan dapat menjana ekonomi. Menjana ekonomi ini kita membantu menambah pendapatan negara lah. Selain daripada diri kita dapat pendapatan, negara juga dapat pendapatan. Oke, inilah kepentingan mempunyai minda yang sehat. Oke, penting kepada keluarga, kerja atau sekolah, negara dan juga masyarakat. Oke, jadi kita sudah sampai di activity yang terakhir. Oke, nanti activity ini kamu buat ya 7.5. Bukan 7, sorry. 7.3 ya, 7.3 ya. Oke, daripada cikgu, ini yang terakhir sudah untuk bab 7 ya. Kita sedar tidak sedar ya PDPR kita berlangsung secara online, secara maya. Kita tidak boleh tunggu ya. Kalau tunggu nanti tertinggal. Ya, untuk sains kamu ini ada banyak bab lagi ya. 9 bab lagi. Ada 2 bab lagi ya. 2 bab lagi yang kita perlu sentuh lah. Sorry, bukan lagi 2 bab, ada 12 bab. Jadi kita baru 7. 8, 9. 10, 9 ya. Ada 2 lagi lah. Nanti kita akan inilah. Oke, sekiranya ada sebarang pertanyaan nanti selepas cikgu share tutorial cikgu ini di dalam YouTube. Kamu boleh bertanya lah nanti ya. Kita boleh tanya nanti dalam kita punya grup WhatsApp lah. Oke, terima kasih atas perhatian Anda ya. Kita jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera.